Candrawaka lan Sang Cora kadi punika. Uduh Adi, Adi Sang Brata I Déwa, yan pét pradé wénten Sang Ané Drawaka lan Sang Corah wénten tumbuh ring wewidangan I Déwa. Patut pisan kabasmi. Wantah ja patut pisan I Déwa sané nelasang masmi sananing corahé mangdané nénten nglelah ring jagat I Déwa. Pamakasnya sané langgana. Napi malih wénten raris bau danda mantrin I Déwa, panjak-panjak I Déwané sané prasangga purun langgah langgana. Ngapit pati sanata. Napi malih di pét pradéné wénten panjak I Déwané sané langgah langgana mikayunin jaga ngebet inggihan urip Palungguh I Ratu. Mados tata waspadai. Yaning kapodados baan beli mapinunas kapining ragan I Déwané Adi Sang Brata. Patut pisan I Déwa waspada. Tur Irika wantah ja patut pisan I Déwa nelasang sahananing corahé, sahananing sané drawaka, sumangdané jagat I Déwané ngamangguhang karahajengan, karahayuan, lan dirgayusa. Paridabdab manumadi ning awinang. Kéwala kéné nyén adi, adi Sang Barata I Déwa. Wantah ja paridabdab rikalaning I Déwa manumadi punika sané mahawinang. Manah sumuh ngliput wiakti. Yéning sampun parilaksana momo corahé tur maning manahé sané sombong, sané sampun ngliput ri sajeroning angga sarira. Antuk marasa wisésa. Sangkaning marasa kapining anggané sané teguh, punika té mahawinan sombongé ngliput ri sajeroning angga sarira. Marasa pradnya wicaksana. Napi malih sampun marasa kapining anggané sané kalintang pradnyan tur maning sakti mawisésa. Kagungané malih mialangi. Tiosan ring punika adi, tiosan ring kapradnyanan, ring kawijaksanan, malih wénten kagungan punika sané mialangin rikalaning Déwa madeg nata. Muastu lipia. Ring sasana. Kéwanten sampun I Déwa lipia utawi engsap, kapining swadarmaning I Déwa manados praratu sané luih mautama.